18h45, ici Carl Brochu. Nous sommes tous, François Legault, Isabelle Brèche, Této, Sophie Guérivois, Valérie Plard, Régis Albon et Bruno Marchand. Aujourd'hui, à 1955 jours, depuis que Pascal Lano avait dit qu'il y avait 102 morts de la toux à Wuhan le 1er janvier 2020, à partir de minuit 15 minutes, durant 15 minutes, soit jusqu'à minuit 30 minutes. Elle expliquait comme de quoi qu'il y avait la toux et ça avait tué 102 personnes de la toux à Wuhan, soit sur une population de 11 millions d'habitants. Sur ce, moi, il n'y a rien à faire, je rencontre que des masqués. Encore, c'est trop de savoir que j'ai rencontré à la quincaillerie un client masqué avec un masque chirurgical bleu, poudre, bonbon, nanan, sucé longtemps, ainsi que quasiment comme une paparman. Puis un autre dans l'autobus. C'était une grosse tabarnak avec des lunettes, sans compter qu'à RDI, comme vous parlez rien que de médecine, ça n'en finit plus, puis vous avez aucune solution. Là, tu pas que les médecins qu'on voit, qui sont auprès des patients, le patient, il n'y a pas de masque chirurgical, mais calisse, hostie, tabarnak, le médecin, hostie, puis même le patient qui voit devant le médecin, là, en cabine privée, spray, même si c'est à l'hôpital, ça n'a rien à faire. Il faut que ça porte un masque chirurgical d'en face, hostie. Pas capable de comprendre en 1955 jours, pas capable de comprendre en 1955 jours que les masques et les couvre-visages sont inefficaces, sont meurtriers et sont liberticides. OK? Parce que tout micro-organisme s'accumule dans un masque, puis ça pas mêlant, c'est toi qui vas avoir la toux, la grippe, le rhume, ou encore comme là, la rougeole, parce que Doug Ford est pris avec en Ontario avec 1000 cas de rougeole. Ah, c'est parce qu'ils ont été vaccinés, câlisse. Il n'y a rien que ça. Il n'y a rien que les vaccins qui donnent la maladie pour laquelle tu veux pas, Chris. C'est pas compliqué. Puis tu meurs pas de la rougeole, tu meurs pas, câlisse, de la rubéole, puis de la scarlatine, ou encore de la varicelle, puis encore moins les oreillons. Non, mais avez-vous fini, hostie? Non, il faut que Doug Ford, ça va dire que, oh, Chris, que François Legault, faut qu'il y ait des oléoducs. Il n'y en a pas question. Ça n'en finit plus de vos conneries, hein? Sur ce, c'était 18h45 minutes avec Carl Brochu et qui vous dit à la prochaine. Et François Legault, tu me dois 100 milliards de dollars pour toutes tes conneries. À la prochaine chicane, François Legault.